inkolo ethi asinakwayo. Amen. Ngoba-ke abantu abakhefuke bona abo bantu kwelo cala. Njengoba-ke isisoka esingenagwele, okunye izingathi kwibhali endala ichaza ukuba kwakuba khona imvu exhelwayo yokucabangushela izono zethu. Nawo le mvu exhelwayo ibingathethwa nayiphi na imvu, bekuthathwa imvu ihlolwe kuqala ukuba inamazinyo wayo apheleleyo, ayinasikhwasilima, ayibethwanga, ayiphukanga, ibe perfect. So uYesu-ke ume kule ndawo njengemvu engenasiphatho. Sabantu abathandayo, ngoba akhange kufumaneke isiphatho kuYesu ekuzalweni kwakhe, ngoba kazalwanga njengathi thina sikhawulelwe esonweni ngubaba noma. Kodwa uYesu yena wazala ngendlela different. Intombi uMariya engazalwe nandoda, yasilekelwa ngamandla kaMoya Oyingcwele, yabona ngusaphumbi odibana nomuntu. Sabantu bathandana, akho muntu udibana nomuntu, yonke lento yenziwa ngokungcwele. Now kungoko-ke uYesu ebonakala njengegili eli-perfect lokucabangushela izono zethu. Sabantu bathandana, nangokwedlakazwa njena udlakazwa ebethwa i-39 lashes. Ubethwa i-39 lashes edlakazwa umzimba wakhe ubedlakadlaka, njengoba xa utshiwo xa uqala usoka kuthiwa njengoxa uqhekeza isoka kuthiwa wenzela abathini thina kwakunye nabaninzi, which means ukuthi le nto njengoba siyenza nje and the generation ezimveni kwethu funeke nayo ithini ikhontinyuwishe ukuyenza le nto. So ayenzelelwa thina only, it's a continuation yenkolo yethu. Sabantu bathandayo, and then negazi lakhe uYesu, thina-ke apha enkundleni sisebenzisa imonisi, sisebenzisa iwayini ukuvuselela into zabantu. Amen. Abanye mhlawumbe xa sithe zavuselela izinto zabo sawuxabana nabo abangeke babuye. Sabantu bathandayo, si-careful kakhulu because siphumile sazishiya izono. Amen. So asifuni nesithithi sesono, asifuni nento engcambisa isono, sishiye yonke loo nto kwelokulibala, futhi sigxilela kwindlela entsha yokulungisa eyomntu wonke. Amen. So ke bathandayo, sikhumbuzana ngezo zinto ukuthi apha njengoba sisenza ukwenza umthetho, sikhumbuzana ngezinto nangezixhobo esizisebenzisayo khona. Sabantu bathandayo, and-ke thina-ke siyenza kulomnqophiso omtsha esithi siwufumane kuPawulos, naye ewufumana kuThixo. Amen. uPaul wayengekho ngoku uYesu wayesenza le nkonzo. Yayingabapostile bekwi-upper room and then behleli kunye noYesu. Kulapho kwavela khona into ethi athi uYesu omnye apha phakathi kwethu uyakundingcasha, and wayichaza nendlela azamngcasha ngayo, ukuthi xa ndisithi thu isoka endleleni naye uzakuthini? Uzakuthi thu. Amen. So umuntu xa ezakwenza into uyakudelela ekufuna ukuhlambalaza kwabantu ukuba ebonisa ukuthi wena you are nothing to him. Amen. So nathi xa abantu besenza ezo zinto afuneka sithi nqa. Amen. Afunekanga sothuke, afunekanga sithi ubone ukuthi hayi lo muntu okanye wenza lento and then uthatheke loo nto. No, yilahle wena udlule ubheke phambili. Amen. So uYesu ke uJudas Iscariot ke wamthembisa uYesu ngolo hlobo, we know that.
yabo. And watomthengisa uYesu wabona ukuthi uJudas man kaloku ngela xesha uYesu wayithetha lalo uncwadi kaYohane chapter 13 ithi wayeselengene uSathana enhliziyweni kaJudas. So nangu eyenza nje lento uyenziswa kuba uSathana already wayesesenhliziyweni yakhe. Sabana now engekho in control of what he was doing. Kodwa wawurealize xa uKristu usesenqamlezweni and then xa esenqamlezweni and then ngosuthi iBhayibheli xa isichaza isipelo sakhe wazithini wazithoba. Sabana bathandayo because wabona ukuthi wenza into errong. Kodwa kuyo yonke loo nto le nto uYesu ayenzayo uyenzela okubana sithengwe esonweni. Futhi besingenokuthengwa ngento engekho perfect. Ukuze siphume esonweni funeke siphume ngento eperfect. Noba uYesu ngamvela ngeliphini icala, uYesu akabandakanyeki esonweni, akabandakanyeki ekunxileni, akabandakanyeki ekujuleni. Bade sekothuka nabafundi bakhe ngexesha ewayithetha lentombi equleni bathomba thi urabi ukathethe nentombi uyabo. Kodwa uYesu wayene-purpose okanye enendlela ethile yokuhlambula umuntu. Ngoba imishini kaYesu always ethetha nawe uhlambula umuntu, futhi uhlambula nje umuntu utshintsha indlela zakho abonisa ukuthi le ndlela ucinga i-right ayikho right. Hence naxa ifika kwisazela zethu incwadi imizekeliso ndawuyithetha lento incwadi imizekeliso uthi uSolomoni uThixo uthetha lo mntu ngesazela sakhe. Akalindi uba uThixo xa eza kukhoreka sometimes uba ngumntana wakhe abiza utata uGogo uba hayi amokhoreka umntana wam. Uthetha nawe, kodwa wena uba ngaba usitshise ngentsimbi isazela sakho, kulapho ke ngoku uThixo ezawubonisa ukuthi ngoku ndim othethayo, obey me. And ke xa ekukhoreka ngendlela eharsh, you rather do it right the first time. Amen. So uyenze ngale ndlela ayichazayo ngayo. Xa uthethile nawe sazela nguqu ba uthi shiya, uthi yeka, uthi basuthetha ngolahlobo yewethu uncedwa wena ayincedwa mna. Kukho abantu abayifunayo le-privilege yokuba uThixo athethe nabo, wena uyifumene athethe nawe uThixo. Futhi athethe nawe nangezwi, ulifunde izwi eli liku-inspekte. Sabana mhloba likugotha-gothe, likugwebe xa lifuneke ligwebile, likwakhe xa funeke likwakhile, likumilisele xa funeka umilisiwe. Xa unekunqena uzawuba yi-strong Christian enjani? Uzawuba yi-Christian engakwazi nomayiduwisha okanye nengakwazi ukuzithethelela, ezawuxhatshazwa ithathe zonke izinto ezithethwayo kuyo ezifu zezikaThixo, kanti akakhange atsho uThixo. Kukho amathula omthetho ayithethe into ezifu ngathi yiyo uqobe kanti iBhayibhile ithethile ngabantu abanjengo-Ahithofeli. O-Ahithofeli uthi uDavide xa emchaza uthi xa ethethe bangathi kuthetha uThixo buqu, nangendlela wayewise ngayo ewakhetha amazwi okuthetha. Unjalo wena mzalwana xa esiwa esonweni uSathane uyamprepara umuntu azawumwisa ngaye ukwenza bamkhetha-khethe xa ezamwisa. Uyazi mzalwana, iyasifundisa uPawulos uncwadi lwaseKorinte chapter 10 verse 12 ethi noba ucinga uba umile makaluntu angawi.
Hallelujah. So sizovuselela ezo siseko zoba xa sizenze ezi zinto singazenzi nje haphazade sibethe sidlule okanye sibrowse sifunde udlula yiba lonwabele izwi, yonwabele i-hour yakho noKristu. Yive laa hour uve uba uphume endaweni. Sabantu bathathali ayicinga ndiyicilongaseki ndithi umzuzu kunye noYesu uguqula konke. Onemine ke bona uYesu mhlobam indlela asithanda ngayo ngomzuzu nje uva kuthe de ezintweni zonke. Uva ukuthi ufumanise ukuthi ikhona isolution okanye i-direction kungena direction. Sabantu bathandayo so sizovuselela lezo zinto uba kuvukwe bathandekayo. Haleluya. Siphinde siphathelele ubudlelwane kunye noKristu Yesu. Le Nkosi ke ndithi ke uYesu yonke le nto uyenza ukuba le nto yokusithemba kwakhe kwafuneka abe ngumuntu operfect. Kwafuneke kaloku njena I think nguNathaniel owathi xa eboniswa nguFilip okanye wayichazwa nguFilip ukuthi nantso imvana kaThixo esusa ithwale isono sehlabathi. uYesu uyimvana kaThixo futhi uyasisusa asithwale isono sehlabathi. Sisehlabathini uthwale zethu izono sisehlabathini. Nale inkonzo eyenza njena uyenzele ukuba sibe isono sisuke kuthi. Unokhumbula ukuthi izakumnoni nesinto ayikhulela umthwalo uthi ndawunini ukuphumla. So xa sesilapha ke kuKristu naxa sisenza le nkonzo sisusele umthwalo. Sabantu bathandana sisusele umthwalo kanye lo othi wena hayi ayingomthwalo lento iyathwaleka lento iyahambeka indlela. Omama badla uyisho bathi iyahambeka indlela. Yewethu xa ungekho kuKristu ayizohambeka indlela amavileyo ngoba kukho ndiyigisayo amavili. Kodwa xa ukuKristu uzawuhamba indlela. Nale sitebe ngashoyo sibe effective. Siphile apha kuwe ngoba unomuntu olapha kuwe ngaphakathi. So indlela ke bathatha isithembu ngayo leyo yokuthi ke sisuswe esolweni sithengwe ngemvu perfect. Ugqibelele uKristu. Amen. Ugqibelele mhlobam uYesu futhi akafuni ukongezwa futhi akafuni ukuxhaswa. Amen. Abanye bathi banentetho ezithi uthi kuncedo ezincedayo sithethe ezo language. Amen. Asithethi ayizo zethu. Singaba kaKristu phakathi. Asiniki kongezelwa. Sanele nguye. Futhi uyasithwala. Amen. Uyasithwala. Akadinwa sithi. Ngoba singangena kule mistake siphume kulena kodwa xa siphinda sibalekela kuye uvuyelane kwesibalekela kuye. Singayobalekela ezindaweni zethu esizithembileyo. Mayibonge Nkosi. Amen. So sikhumbuza lezo zinto. Namhlanje ke simasike sijonge nje ivesi yokugqibela lihlale phansi apha kwabaseKorinte chapter 11, Korinte yokuqala chapter 11. Safuna ke verse 23. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokukunikela kuni okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonke
le ndlela uPawulos ayichazayo lephi enkosini futhi eyifumene enkosini nje udlulisela apha kuthi bangcwele ukuthi njengoba edlulisela nje udlulisela njengenjalo akayingcinganga sabanye bathandana. So sikhumbuzana ngento esinikiweyo nomuntu ebesinika uyiphethe ngobunono wayiphatha kakuhle futhi wayihlonipha nathi xa seyifikile